Çok mutlu olduğum ve güldüğüm bir hikayemi sizinle paylaşmak istiyorum. Gaziantep dışından, çevre illerden gelen ve öksürüklü teyze olarak mahallede isim yapmış bir teyzenin hikayesi bu. Teyze sürekli mahallede sürekli öksürdüğü için öksürüklü teyze olarak adı çıkmış. Ve teyze bizim bu işlemi yaptığımızı, balon tedavisi yaptığımızı duymuş ve bize başvurdu. Teyzenin biz balon tedavisini çok güzel bir şekilde yaptık, tamamladık ve teyzeyi de iyileşmiş bir şekilde taburcu ettik. Daha sonra kendi evine, kendi sokağına döndüğü zaman tüm mahalleli teyzenin öldüğünü düşünmüş. Sebep olarak da öksürük seslerinin kesilmesi. Böyle güzel hikayeleri duymak insanı gerçekten çok mutlu ediyor ki ben de çok mutlu olmuştum.